Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kazu ró Haksolok iha ona Komisaun Anti-Korrupsaun nia liman, tanba ne'e labele kahur fali problema Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita Estadu ba Davos, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, sábadu ne'e. Prezidente Repúblika hateten, kona-ba kazu ró Haksolok iha ona KAK nia responsabilidade, ida-ne'e uza mós osan Estadu ho montante boot, tanba ne'e presiza haree. Ha'u rasik hatete kleur ona, ne'e osan boot, 40 milhões de dólares. Primeiru ha'u 14 milhões, depois sa'e ba 30 milhões. Depois ita sosa tan fali kompañia ida bankarrota. La klaru, ne'e tenke haree duni. Antes ne'e, deputada husi bankada CNRT husu Prezidente Repúblika karik keixa sei hato'o ba iha Ministériu Públiku, di'ak liu keixa mós kazu ró Haksolok, no mós ponte Bekusi, inklui aviaun ZEESM. Emerenciana Pinto, STL News.